Ah, je pense que je suis un peu en retard. Les enfants de la forêt m'attendent déjà. Si vous aimez nos légendes, pensez à vous abonner et à aimer. Ça encourage mes vieux os. Ah. Bon, je suis là, chers enfants. Continuons notre aventure passionnante sur le grand aigle et sa cousine la harpie. Après avoir laissé le grand trône désert et d'avoir eu la sagesse de partager le territoire avec sa cousine, l'aigle et les habitants de la forêt étaient maintenant confrontés à un problème très sérieux. La terre s'était desséchée, les arbres millénaires ne portaient presque plus de feuilles, la verdure flamboyante de la canopée avait laissé place à un spectacle de désolation. Le lit des grandes rivières s'était asséché, la nourriture se faisait alors rare, et pour cause. Depuis la paix des braves scellée entre les deux maîtres des airs, une grande sécheresse s'était abattue sur la grande forêt, semant désolation dans les cœurs des habitants depuis maintenant 30 longues lunes. La panthère noire, voyant son territoire se réduire, devint agressive. Les singes voleurs chapardaient tout ce qu'ils trouvaient encore mûr. Le cobra, irrité, attaquait à vue. Le gorille grondait chaque intrusion dans son domaine. L'ours s'enfonçait dans les grottes les plus profondes, fuyant la chaleur. Le perroquet affolé annonçait de fausses catastrophes, amplifiant le chaos. Le canard dépité patouillait dans une mare devenue mince comme un miroir. Seul le chat, mystérieux comme toujours, observait l'évolution du monde sans prononcer un mot. Face au déséquilibre grandissant, l'aigle royal décida d'agir. Il survola les plaines brûlées, les arbres affaiblis, et sentit qu'un mal ancien était en train de s'éveiller. Ce n'était pas une simple sécheresse, quelque chose retenait les nuages, quelque chose aspirait les forces du ciel et les empêchait de bénir la terre. Il décida alors de consulter une ancienne adversaire qu'il n'avait plus revue depuis des lustres. Sa cousine, la harpie féroce, souveraine des ombres vertes de la canopée. Elle seule, peut-être, pouvait percevoir ce que la lumière ne révélait pas. Leur rencontre fut un choc pour le destin. Au lieu du choc des cerfs que certains attendaient, ce fut une alliance silencieuse qui naquit. Les deux se jaugèrent, se mesurèrent, puis partagèrent leurs intuitions. Et, miracle, leurs perceptions se complétaient parfaitement. Là où l'aigle voyait loin, la harpie voyait juste. Là où l'un lisait la lumière, l'autre déchiffrait les ombres. Au sommet d'un figuier géant, ils comprirent la même chose en même temps. La sécheresse n'était pas naturelle. Les deux vents ancestraux avaient été perturbés. Il fallait retrouver le collier de l'ancien roi des esprits, le père du roi actuel, Ngoma, un artefact mythique forgé par les esprits du matin et du soir, perdu depuis des générations. Sans elle, impossible de rééquilibrer le ciel et la terre. Ainsi commença le plus grand voyage de leur vie. Le premier obstacle surgit dans la savane brûlée. La panthère noire, affamée et méfiante, interpréta leur passage comme une intrusion. Agile, elle bondit sur une branche et lança. Pourquoi un roi du ciel et une reine de la nuit marchent-ils ensemble? Êtes-vous devenus amis maintenant, vous deux, dont la bataille a fait trembler les cieux il y a juste quelques lunes? La harpie répondit, douce mais ferme. Parce que le vent meurt
et si le vent meurt, tes proies mourront aussi. L'aigle ajouta. Nous n'avons plus le luxe de régner seuls. Nous devons trouver ensemble une solution à cette sécheresse infernale où nous périrons tous. La panthère, surprise par cette humilité, décida de les laisser traverser son territoire, silencieusement. Une reine des ténèbres veillant sur un roi des hauteurs, la vision l'intriguait. Ce fut le tour du territoire des serpents. Un mamba noir, redoutable et puissant, était à la tête du clan. Il s'opposa férocement à la traversée du territoire des serpents. Le serpent, irrité comme jamais, menaça les deux de ses crons luisants. Mais c'est la voix calme de la harpie qui apaisa le conflit. Pensez-vous vraiment pouvoir arrêter un seigneur des airs et une reine des forêts luxuriantes, toi et tes frères? Nous ne sommes pas là pour dévorer ou tromper. Nous cherchons ce qui sauvera la forêt, c'est tout. Le gros mamba noir, frappé par l'autorité et la sincérité de la harpie, ne protesta plus et les laissa passer, se glissant dans les herbes comme une ombre fidèle. Chaque rencontre montrait la force, la puissance et l'aura des deux puissants prédateurs des airs, comme si le destin tissait une toile autour des deux souverains. Le gorille offrit sa force pour déplacer les rocs qui bloquaient les chemins anciens. L'ours, taciturne et connaissant tous les chemins souterrains dans les grottes, leur montra un passage secret entre les montagnes. La quête les mena jusqu'au sommet de la demeure du roi des esprits, où le collier ancestral des deux vents jumelés avait été scellé dans la pierre la plus dure du monde. Mais la sécheresse avait réveillé le gardien du lieu, Ngoma lui-même, grand, majestueux, recouvert de ses flammes caractéristiques, intense, figé dans son pelage rouge vif. Pourquoi chercher à retirer le seul souvenir qui me reste de mon père? C'est pour perdurer dans le temps et à travers les âges qu'il a été scellé là par les vents. Aucun de vous deux ne touchera à ce collier tant que les vents ne me l'auront pas soufflé. L'aigle s'avança. Les vents ne peuvent plus parler. Ils meurent. Laisse-nous réparer ce qui doit l'être. La forêt est en train de s'éteindre. La harpie ajouta, sa voix vibrante d'une énergie presque sacrée. Je sens dans ces montagnes le souffle mourant du vent du soir. Nous respectons la mémoire de ton père. Il a été un roi courageux et digne. Sa mémoire ne restera plus gravée dans la pierre, mais dans le cœur de tous les animaux de la forêt. Il a laissé un puissant héritage, et tu es son digne successeur. Laisse-nous agir pour préserver l'héritage du roi des rois, ton vénéré père. Ngoma hésita. Il observait ces deux êtres dont les auras semblaient étrangement liées. Puis il murmura. Alors, montrez-moi votre union. Prouvez que vous n'êtes pas deux souffles opposés, mais un seul vent composé. L'épreuve commença. L'aigle royal s'éleva, touchant presque le soleil. La harpie féroce vola dans les ombres de la montagne, glissant entre les crevasses. Lorsque les deux revinrent vers le sommet, leurs sillages lumineux et sombres se croisèrent, et dans leur croisement, le vent naquit. Un courant immense, doré et argenté, tourna autour d'eux. Ngoma sentit l'ancien pouvoir renaître. Je comprends. Les vents vous ont choisis tous deux, non comme ennemis, comme héritiers. Il s'inclina et s'écarta de la pierre. Le collier fait de plumes de lumière et d'ombre cristallisée apparut enfin. Au moment où l'aigle et la harpie posèrent chacun leur serre sur la relique, le ciel entier frémit. Les nuages, retenus depuis des lunes, furent libérés. La pluie éclata, chaude, abondante, bénissant la terre assoiffée. Les arbres soupirèrent, le sol but la vie, les rivières reprirent leur danse. Elle révéla à tous les animaux présents une vision.
l'aigle et la harpie côte à côte, sur un trône double, gouvernant non pas un ciel unique, mais un royaume partagé. Pas de domination, pas de rivalité héritée, une égalité parfaite. La panthère baissa la tête en signe de respect. Le singe applaudit. Le cobra s'enroula autour d'une racine en signe de loyauté. Le gorille frappa son torse, inspiré. Le chat, lui, sourit. Le retour dans la forêt marqua le début d'un nouvel âge. Les animaux s'étaient divisés pendant la crise, mais grâce à la nouvelle alliance, les tensions s'apaisèrent. L'aigle royal régna sur les cieux clairs, contrôlant les migrations, observant les dangers de loin. La harpie féroce régnait sur la canopée et les forêts profondes, protégeant les plus vulnérables, perçant les mystères de l'ombre. Lorsqu'un conflit surgissait, les deux se consultaient. Leurs jugements étaient équilibrés, leurs décisions justes. Telle est la légende de l'aigle royal et de sa sœur la harpie féroce. Aujourd'hui encore, on raconte que lorsque deux ombres se croisent dans le ciel, une dorée et l'autre argentée, ce sont les descendants de l'aigle royal et de la harpie féroce qui veillent sur la terre. N'oubliez pas d'aimer si vous avez pu cerner une petite partie des secrets que les anciens ont cachés dans cette légende. Partagez cette histoire à d'autres enfants de la nuit si vous en connaissez. À la prochaine pleine lune, chers enfants de la forêt. À la prochaine pleine lune.